L'herbe était notre compagne. Nous vivions toujours mêlés à sa fraîcheur, complices de l'humble vie qu'elle recelait. Nous arrachions les touffes frémissantes à pleine poignée, entraînant sur l'air devant la maison. Nos mains prenaient la couleur de l'herbe, nos pas en gardaient l'âcre parfum. Sous nos yeux patients, elle devenait forêt mystérieuse quand nous suivions entre ses brins ténus le travail des fourmis affairées qui traînaient avec ardeur des fardeaux écrasants. Nous étions les seigneurs de l'herbe. Le visage caressé par elle, notre plus léger souffle provoquait bourrasques et tempêtes et jetait un instant le trouble dans cette petite république d'insectes. Nous déchaînions les éléments et inondions leurs trous à l'aide d'un cruchon de terre qu'on nous avait donné pour imiter le rossignol en soufflant dans l'eau. Le soir, après le repas, nous retournions dans l'herbe. Tout respirait. Les grillons chantaient, cachés dans l'ombre de l'herbe où nous les pressentions, et quand nous entendions leur chœur semblant accompagner le silence de la nuit, nous étions vraiment persuadés que devant leur trou, les grillons prenaient le frais, comme les gens, assis devant leur porte, regardant les étoiles. Le trou du grillon s'ouvre sous un brin d'herbe et descend doucement dans la terre. Nous savions comment les prendre. Cachés dans l'herbe, au-dessus de l'entrée, nous furetions dans le trou avec une paille fine. Le grillon montait avec prudence et, ne voyant personne devant sa porte, sortait. Alors une main leste bondissait et la pauvre bête se retrouvait vite prisonnière. Voyant de sa cage plus de ciel que par le trou de son logis, le malheureux devait chanter sur la pierre fraîche d'une fenêtre pour bercer d'un songe de lune le sommeil de son maître cruel. C'est dans l'herbe que nous avons entendu les contes de Prienne. Assis sur le rouleau, il fumait une vieille pipe en terre et ses yeux bleus suivaient, au-delà du ciel, je ne sais quel rêve de jeunesse. Au-delà du ciel, il y avait un bois, loin, bien loin, avec de très grands pins. Les palombes de l'automne s'y retiraient à l'heure dorée du crépuscule. Ce bois, où il avait chassé, était auréolé de mystère. C'était pour nous une sorte de forêt enchantée, avec des voix dans les arbres et des rayons de clarté tombant dans les clairières autour de quelques bêtes fabuleuses. Toute parole de cet homme nous enchantait. Et nous restions muets, dispersés autour de son rouleau, à suivre toute la musique de songes dévidés par le vieil enchanteur. Il nous parlait de la fille du roi, qui était la plus belle, retenue dans sa chambre par une étrange maladie. Elle était sauvée par Jean de l'Ours, qui avait deviné son mal, un crapaud caché sous son coussin. Il nous parlait de la bête aux 7 têtes et d'un château souterrain où le maître de maison, peut-être le diable, faisait sauter des œufs dans une poêle d'or. Mais Jean de l'Ours était toujours sauvé et avec son bâton de buis partait sur un chemin aussi beau, aussi étoilé que le chemin de Saint-Jacques. Il y avait aussi un oiseau d'or qui prévenait toujours Jean des machinations de ses ennemis et qui traversait le conte comme les palombes de l'automne le ciel de mon pays. Où naissait la source de cet enchantement? Les yeux d'eau, à travers la fumée bleue de sa pipe, semblaient l'emprunter au bleu du ciel. Mais le vieil homme savait aussi le secret de l'herbe.